Ndithu m'bale wanga, ndikhulupirira kuti tikuona tonse. Imati ningopereka malangizo pamene tikusiyana apa. Abale, chonde, ndaona ena muli ndi mafoni pafupi. Ineyo musandijambule. Ndikanakondanso kuti ngakhale zimene tikupangazi zisajambulidwe. Mungondikomera mtima kuti muzimise mafoniwo, kapena mwina ngati kukali kotheka kungojambulako mwina audio pa zimene mwina ndingamafotokoze, kusiyana ndi kujambula zithunzi. Sitikuchita mwazionetsero ngati mmene amapangira anthu ena, kuti anthu aone kuti kumene tapitako kukuchitika chani, ayi. Choncho tiye tipewe kutumiza kapena kujambula zinthu. Ndikudziwa kuti apopo mmene taunjikiramo sitinganene kuti izo nzandani kapena izi ndi zandani, koma ntchito imene yagwirika masiku atatuwa pamene tikusiyana lero, tinagwirizana kuti lero tikumanenso pano, kotero kuti aliyense abwere atadzipereka kwa Mulungu ndi kuvomereza machimo, kolingana ndi mawu a Mulungu kuti ngati udzavomereza ndi mkamwa mwako kuti Yesu ndi Ambuye. Kuchokera pa chivomerezo chakumvomera Mulungu, mwabweranso ndi kuchita confess, kulapa. Ndipo kulapako mukufunitsitsa kuti tonse tikhale pa mamasulidwe. Nthawi zina kumasukanso kumayenda pamodzi ndi ma action amene omangidwa ukuchita kuti ukamasuke. Choncho ineyo ndilemekeze Mulungu wakumwamba chifukwa cha ntchito imene tikuti tigwire pamenepa. Ndasonkhanitsa zinthu zosiyanasiyana zimene inu abale mwabweretsa mwa njira ina. Chimene tifuna kuchita pamenepa ndi kuwotcha ufumu wa Satana wooneka ndi maso umene unagwira ukapolo m'midzi ya mafumu anayi imene ndayenda. Apa mukuonazo ni nsupa, komanso zinazo zithumwa ndi nyanga zimene ena mwa abale m'mudzi amene anapanga chisankho chobwera kwa Mulungu abwera nazo kuti tiziwotche pamaso pa Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, kukhale kuti tithane nawo. Amayi ndi abambo, ndifuna ndikufotokozereni kuti kudzipereka kumene mwadzipereka inu magogo komanso inu anthu amisinkhu ndi azibambo ena amene mwaona kuti ayi, sikoyenera kuti tidziyendabe ndi mankhwala, kuyendabe munyanga, m'maufiti ndi m'malo ena ndi ena osirikidwa, kuyenda mmoyo osirika zinthu, mwapanga chisankho kuti koma zimenezi tizitaye. Ndiye lero mwazibweretsa mwakufuna kwanu, mutavomereza Mulungu wanu Yesu Khristu kuti akhale thandizo lanu. Lero zimenezi tikuwotcha. Ndimafuna ndinene kuti ntchito yotcha zimenezi si ntchito imene tikufuna kungoyitengera zibwana, chifukwa zimenezi zimasonkhanitsidwa ndi ziwanda. Ndipo tidziwe kuti mmene tikuwotcha zimenezi, sitikuwotcha ziwanda, tikuwotcha mitengo imene munabweretsa, chifukwa ziwanda ndi mizimu. Ntchito imene igwirike mukawotcha zimenezi ndi kuthetsa chabe ubale umene ulipo pakati pa inu ndi ziwanda zimene zimakulimbikitsani kumasunga minda yanu, kumasunga nyumba zanu. Ena mwabweretsa zimene munkasungira amuna anu, ena mwabweretsa zimene munkasungira akazi anu, mankhwala mmakomo, mikweteko ndimene mukuiona ina ili apapayi. Amene mumadziwa kuti kusunga mamuna amasungidwa ndi mankhwala, ufiti wa pakhomo, mwazibweretsa kuti zonsezo ziphwanyike. Ndimafuna ndichenjeze kuti chimene tikuchita lerochi, tikuotcha mitengo. Muona yapo pali chimanga mukuchiona pamenepocho chonyika kuti chikuchokera m'madzi, zimene amakadzala nthawi ya fumba, nthawi Nthawi yodzala, yosirika minda yoti adzikolola chimanga chambiri, muone mwina mwasakaniza ni mkute, zinthu za masalamusi zimene zimapasa ubwenzi wa munthu ni ziwanda, kuzizungulizira pa khomo ni njira zina zotero zimene anthu munakodwamo. Koma ndimafuna yoyamba mudziwe kuti izi tikuotcha lerozi, tikuotcha mitengo, tikuotcha nsima ni chimanga, zithumwa zinazo nzigamba. Pali zina muzionazo ni nsalu zakumanda zoti adakachita kufukula pamanda, kuchotsa nkukwiriranso. Mukuzionazo zinazo zofananafanana ndi zina zache zovuta kutchula wopa boma. Tingayenere kupemphera zimenezi zofukulidwa m'manda zimene anthu timakhulupirira kuti zitithandiza. Mabotolo ena mukuwaonawa akuti zinazo ndi madzi amaliro. Ndimafuna nichenjeze inu amene mumagwira ntchito zosambisa maliro: sambisani maliro, zatha. Musakhale pa utumiki ogulitsa madzi amaliro, sizimathandiza kalikonse. So zonsezo taunjika yapa. Chimene tikuchita pano ni kuwotcha, koma ndimafuna kuti tisadayatse moto pa chimenechi, ndi amene akuchenjezani kuti zimene tikuwotchapo apazi ni zinthu, zipangizo, ma between pakati pa chiwanda ndi inuyo. Satana uja kuti agwire nanu ntchito bwino amalondola izozo. Na pamene tikuwotcha zimenezi, tikuwotcha izo, tikuwotcha between. Inu mukhala mulipo, ziwanda zija zikusiyani, koma kumene zipiteko zikakhala kuti ziliponso, chifukwa kulibe chimene chinayikidwa ku dziko lapansi chimene chimakawotcha ziwanda. Mizimu simapya. Zija timati mizimu ikupsa ni moto, pempherera moto wotcha ziwanda, ulibe. Ziwanda sizipya chifukwa ni mizimu zimene zadzathana nazo yekha akadzakumba moto waukulu kwambiri umene adzauwotche ndi kuwayatsa tsiku lomaliza mwini wake Mulungu. Uja kumatchedwa kuti mchifanizo gahena, ikadzayatsidwa moto wosatha, nkumene adzaponye mizimu imene yekha. Sadasire munthu aliyense kuwotcha ziwanda kapena kuwotcha mizimu, kotero kuti pano, okondedwa, sitikupemphera fire fire kuti kapena pemphero limenelo ndiye moto umenewu ndi umene uwotche izi, ayi. Koma chifukwa Yehova ali nawo mzimu wapamwambamwamba umene umabwera ndi kunyeketsa ndi kuwotcha mwakuzimu wache, mwakuzindikira kwache kwa iyeyo Mulungu. Koma udindo umenewo suli m'manja mwanga. Chimene inu ndi ine pano tichite mogwirizana ndi mothandizana, tikuyang'ana kwa Mulungu, ndikuwotcha zimene zimakulumikizitsani inuyo ndi ziwanda. Ndimafuna mfundo imene choyamba muyigwira, atumiki anzanga amene mwabwera, komanso inu mafumu ndi manyakwawa amene mwandizungulira, pamodzi ndi okalamba ena achikulire ndi ocheperapo. Si onse apa, koma pali awiri atatu achikulire amene anavomereza kuti akuchita nawo nkhani za ufiti, ndipo Mulungu wachitira chifundo. Njira imeneyi ndi imene ingatithandize than kwaotcha amenewa kapena kwamenya, ndizosathandiza kanthu. Koma chimene tikuchita pano tsopano ndi operation nthetsa ufiti. For nyanga zimene mukuziona taunjikazi, mankhwala ndi amene mukuona taunjikawa, mukachiyang'ana ichi mukuchiona ukuchi, amene ini mwini mphambano, mwini mphambano zimene anthu amakayika pa mphambano. Tsopano mitengo iyi ikuoneka chapamusipoyo, senderano kwa chimwene aka mukaona apaka, nkamene anyamata amene amagoneka kuti akasandukire. Timitengo tachabe timeneti timene amagwiritsa ntchito anthu nkhale pokapanga gwamula, ngakhale pokaba. Mmene mumakhala mizimu yachabe imene imagoneka anthu usiku tulo, wabera kapena wachita chisembwere munthu, mwamuna wache ali momwemo, amadalira mitengo imene azibweretsa wena. Anyamata agwamula ndi amene abweretsa zimenezi. Tili nawo pompa, sitaloza mayina kapena kuatchula chifukwa adzipereka kwa Mulungu. Tikuchita mwanseri, koma takana kuti tiwotche pazokha pazokha, tichite ngati mwambo wonerera kuwotcha zithumwa ndi nyanga zimene tikuchita pano, okondedwa. Koma ndimafuna ndinene kuti chimene tikuwotchachi, tikuwotcha mitengo, tikuwotcha nsalu, tikuwotcha nsima, mikute mukuyionayo, muona nsalu zina zosausa zachizimayi zimene tikuwotcha pano zimenezo, abuluzi ndi michira ina ndi zinthu zina, zithumwa, mafuta kapena zina zoperapera, zina zili m'mabotolo a siliva, zodzoladzola, zina akuti zothiridwa muufa, zakudya Zothirana m'madzi posamba zili pomwepa, ndi zimene tikuwotcha pano. Sitikuwotcha ziwanda. Kotero kuti munthu aliyense amene wapereka zimenezi, atati kunyumbako wafuna nkukabwereranso, ziwanda zomwe zija zikabweranso kudzamba kugwira naye ntchito, chifukwa sizipya nawo apa. Zikupya apa zini zinthu zimene zimangolumikizitsa. Pachake choyambirira ndimafuna ndinene kuti tsopanoto ameneyi katunduyi ni katundu wa inu ni ziwanda. Kutere kwa aini yake ni anthu awiri. Aini yake woyamba ndi inu amene mwapereka, aini yake wachiwiri ni ziwanda. Ndiye mwavomera ndinu, koma mbali anzanu isidalole ya ziwanda. Ndiye mudziwe kuti pamene tikuwotcha chigawo namba 2, chimene ndifuna ndinene ndiye kuti tikupalamula nkhondo yayikulu kwambiri. Mukufunika mpanda ndi linga la mphamvu za mzimu wa Mulungu akuzungulireni. Mwazi uja adakhesa tsiku lija uzungulire mabanja onse amene akutenga nawo mbali pamwambo wopereka zinthu apapa, kuti mukuchitetezo cha Mulungu mukatetezedwe nawo, mukalimbikitsidwe nawo, mukakhale nawo mchimodzi mwa zinthu zachitetezo, chifukwa achaina cha zimenezi tinawotchula waja, china Dulumaizi nanzawo, china Hundudu nanzawo, akhala ali pomwepo kuzungulira zungulira ukalipa. Pachake popanga zimenezi sizikufunika kupanga moonera kavulala nazo, koma muzipange kuchokera pansi pa mtima kuti Mulungu akuthana nazo zimenezi, inenso ndathana nazo, Ambuye ndichitireni chifundo. Ndipo atakukhululukirani ndi mwazi wake umene umayeresa machimo woposa kapenzi kufira kwache, pamenepo mzimu wa Mulungu akuzungulireni nakutchingeni ndi kuchinjirizani. Pamenepo tikufunika chani, okondedwa? Dere madzulo aliwonse upemphera, mammawa kukacha upemphera, usiku kupemphera, kusunga moyo wachiyero tsiku ndi tsiku, mukumayitana pa mwazi wa Yesu Khristu, mpaka na abwenzi amenewa china Hundudu ndanzawo ndi zithumwa zonse mukuziona pamenepa zidzaleka kubwera, sizidzazunguliranso kufupi ndi kumene kuli inu. Niwona pano zina zimene zikuchokera ku ziwanda za chinamalikubi zimene sitidazifotokozere, zilipompa zithumwa chaina chena chinamalikubi akhala alipompa ufunafuna atachita china chake pa moyo wa inu amene mwawotcha. Pachake mukufunika chitetezo. Sinanga ine nchoka wokutetezani sitwaibu. Mundimvetse ine, ndine munthu nzanu, kapolo nzanu, wopanda kaliwonse. Mundionera pano kaidi wakudya zopempha. Makosana, tamverani, ni Mulungu yekha angakutetezeni, osati atwaibu kuti anabwera anazachosa nyanga. Sinachose nyanga. Ndinabwera ni uthenga wabwino kudzalalikira uthenga. Inu amene mwamva ndi kutsutsika, mwapanga chisankho mwa inu nokha kutenga zobisika zimene munachula munali zinali mmakomo. Kodi mmene ndimalalikira ndimati mnyumba umu muli nyanga kapena umu muli mankhwala? Nimangofotokoza kuti pali ziwanda izi, zimatere, zimatere, zimagwira ntchito chonchi. Amene anakhuzidwa mwaokha kuti akunena mtumikizi ndi zoona, ndipo timatumikira zimenezo, ndipo tili nazo, tichite bwanji? Ndi pamene pamapezeka kusankha kwa banja loyamba limene linati ife zathuzi ziperekedwa. Ena akuti nanenso nane mpereka, nane mpereka. Pamene timati ndiye zonse zibwere tsiku lomaliza tikamatuluka mudzi, ndiye tinasankha tonse kuti tikumane padwale lino pa nkhalango pano, ngakhale pakumveka mdidi wa magalimoto odusa mnjira ni msewu wa Mwanza uno. Sakutiona anthu, koma akutiona ni Mulungu. Pachake mwambo umenewu nkhalira sonkhana pano pachire tonse kusonkhanira kuotcha izi, tikufuna zimenezi zisaotchedwere pamudzi. Tinatero kuti tisankhe neutral ground, ndi pamene tili pano. Tiyang'ane kwa Mulungu, ndiye thandizo lathu. Na tisadaotche, nikupereka malangizo othandizidwa ndi mzimu wa Mulungu. Namba 1 ni kuti tikuotchazi ni zinthu chabe, sitikuotcha ziwanda ayi. Tikungochosa zimene zimakulumikizitsani ni ziwanda. Inu mukhala mulipo, ziwandaso kumene zikakhaleko zikakhala zili kwaokoko kumapanga, zimakhalako, zikazafuna zidzabweranso. Ndime namba 2 nunena kuti popeza mwafuna ndinu, partner wanu sadavomere. Ziwandazi sizidalole, mwafuna ndinu, ndiye mwamtengera partner wanu. Zimene mudagwirizana kuseli zija mmapanga pakati pa usiku, mwabwera kuzaziulula masana. Partner wanu iziwanda sakukondwa, kotero kuti mwapalamula nkhondo. Number one, mukufunika kukhala mchiyero nthawi zonse, ovuvinizika mwazi wa Yesu Khristu, wodzadzidwa ndi machenjerero akusakasaka nkhope ya Mulungu nthawi zonse, wodzadzidwa ndi njala yofuna kupemphera nthawi zonse, wosakasaka kumene kuli nkhope ya Mulungu nthawi zonse, wofunafuna kuwerenga malemba daily. Zangonivuta kuti ndilibe kanthu, sindinabwere m'mabaibulo wodzakugabirani, koma ndinene pano kuti mupange maganyu, mugule mabaibulo, mukhale nawo, mudziwerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, kukhala pa mawondo, kumuyamika Mulungu kuti wakumasulani, ndikumanena kuti sindifuna kudzabwereranso kuzimenezi chifukwa mwamasuka. Chimene mwapangachi ndiye chiyambi choyamba kuyenda mu msewu wopita kumwamba. Njira zopita kwa Yehova mwaziyamba chifukwa cha uchimo musiyana nawo, ndi zizindikiro zakuphwanya nyanga, kuti mwatula zimene akatundu adakuzunzani. Mukuwapira amenewa, milungu imene mudayilambira mukuyitula pamenepa, aterafi ndi zinthu zina zotulidwa pamenepa, zonse mukuzitula papazi, mukusimikizira kubwera kwa Mulungu kwanu poyera, opanda manyazi. Ena mubweretsa kumene kumachika pagulu ndi wanthu ngati pano, mudzikhutula kusonyeza kuti mwazipereka. Baibulo likunena mawu kuti amene adzandikana pamaso pa wanthu, inenso ndidzamkana pagulu pa wanthu. Inuyo ndiye mwamuvomera Mulungu pagulu, nayenso adzakuvomerani pagulu la angelo akulu ambiri pa msonkhano wa tsiku lomaliza umene tili kufupi kufika. Pachake Mulungu akuthandizeni kuzindikira mkati mwanu kuti naotcha zija ndi nyanga, ndipo partner wanga sinampange consult kumudziwitsa kuti ubwenzi uja ukutha lero, nango muzizimusa kumchititsa manyazi pa dzuwa liuwaliramo. Wokondedwa, pamenepo mukusoweka chitetezo cha mapemphero a inu weni fwa ine kukhala kulibe, mutsala inu tikaotcha zimenezi na Ambuye. Ndiye Yesu akhale pa khomo pano, akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, mutamuvomera kuchokera pansi pa mtima pa chivomerezo chakulapa machimo azochitikazi. Pamenepo Yesu akhala chitetezo chanu. Ma guardian angel abwera kuzakutetezani usiku ni usana poyenda pano. Pamangidwa linga la mpanda wa Yehova Mulungu wakumwamba kukutetezani ndi kukutchingani kuti ziwanda zokhala ndi moyo zimene sitikuziwotcha lerozo zizifuna kubwera, koma sizikuonani. Mukhala otetezedwa ngati mmene ndidatetezedwera ine, mmene ndimatetezedwera ine nitawotcha zoposa zanuzi. Ndikutetezedwa, nili ndi moyo mpaka lero. Akuyesera njira iyi kapena inayi, koma sanganifikire. Nutuluka m'mudzi koma nditasamba m'manja. Zikomo kwa inu gulu, sindinayembekezere kuti ntchito yanga ingakhale yapamwamba yotere, yakufikira kuti inu anthu chigawo chakumadzulo chino mwabwera kudzapereka nyanga zanu. Mulungu akuchitireni chifundo, akudalitseni ndi kukupasani kuthekera kokhala pamaso pa Ambuye mwachitetezo chonse. Pa mfundo namba 2 ndikunenayi kuti padzibwera zimayesero, chifukwa sitikuotcha ziwanda koma tikuotcha zithumwa, kotero kuti chimene chidzakutetezeni ku ziwandazo, ku partner wanu amene lero mukuthesana naye ubwenzi koma mwazizizi, abwera kuzafunsa mafunso: "Kodi mwasiyadi? Kodi mufatu? Kodi mutanitu?" Akubweretserani timayesero, koma muzichiyesa chimwemwe mukamagwa m'mayesero amenewo ndi kumayitana Yesu tsiku ndi tsiku. Ne chilimbikitso changa chikhole pakupemphera, chagona pakuwerenga mawu, chagona pakufunafuna nkhope ya Mulungu, kuyimba nyimbo za Mulungu. Pakamwa pano pasinthe kuyamba kuyimba nyimbo za gule zija mmayimba, nyimbo za miyambo zija mmayimba. Muyambe kukhulupirira Ambuye, osakhalanso ni mantha kuti ayi, popeza nadula mikuzi, milu ya mikuzi ili apayi, apo popeza nadula mkuzi ne chakuti chakuti chichitika. Ayi, milungu ya mikuzi tathana nayo lero, palibe chikuchitikireni, amangoopseza. Kodi Petro sakuti amene ni ndani uja wokhala ni pakamwa obuma ngati mkango koma mano alibe, amaopseza umene? Koma musaope, palibe chichitike pakati pathu. Nkhale vana amene mwaduladula zingwe nkhosi. Nakuonani mukuyika pompa zimene mukuyika kumenezo. Inde, vana vanuwo samwalira. Liwombolonso niupempherera kuti lipole mu dzina la Yesu Khristu, chifukwa kulibe Mulungu aliwombo kuno, kulibe. Yehova ndiye mtetezi. Sitimakhala ni moyo chifukwa cha zithumwa ni nyanga zakutchire, koma timakhala ni moyo ni Yesu Khristu. Chifukwa chake ndikukulimbisani mtima, abale inu, Mulungu ali nanu. Pamene tikupita ku chigawo chachitatu chakusiyana nazo nyanga zimene zokondedwa, ndimafuna kuti tonse amene tili pano, aliyense agwade payekha payekha nikupemphera pemphero lomuuza Mulungu kuti tsopano ndikubwera kwa inu, ndathana nalo dziko lapansi. Ndipo tikamaliza kupanga chimenecho, tikhala kuti tonse tubalalika. Koma popeza kanthawi yaka ndikulankhula ndi ine, mundilole ine ngati mtumiki nipemphere pemphero losiriza lothana nazo zinthu zimenezi tisadayase moto. Tamverani, tigwade pansi tonse tipemphere. Koma pamene tikugwada pansi kupemphera, mundimvese pano, munthu asatseke maso pakupempherapa. Mungokhala ndi chikhulupiriro kuti mwagwadira Ambuye wanu, koma wosasinzina. Tikupemphera pano pa nkhondo, tayima pano ndi pa battlefield, limbana na achina Dulumaizi, achina Hundudu, achina Milikubu amene tikuwotcha lero mu dzina la Yesu Khristu. Zipangizo zawo zikupserera lero. Tigwade pansi tipemphere. Mulungu wakumwambamwamba, chifukwa cha amayi awa okalamba ndi osakalamba, asungwana ndi anyamata, pamodzi ndi tiwana timene tinali akapolo kumikuzi ija yaduka ndi imene taunjikapa, Yehova Mulungu wakumwamba, ndikufuna mulandira achaini akazithumwazi, achaini acha zimenezi amene apereka kuyambira lero. Yesu Khristu, muwalandire ndi kuwalemba mayina wawo m'buku lanu, akhale ana wanu kuyambira lero. Iwowo apanga chisankho choyenda ndi inu ndi kudalira inu, sakufuna kudaliranso nyanga. Chifukwa chake masana wano mwachitire chifundo, kwakhululukira ngati mudakhululukira ine, ngati muja mudakhululukira chigawenga kudzanja lija pa mtanda paja. Yehova Mulungu wachifundo, ndikuyitanani pamenepo ndikuti mutsike, muyambe kuphwanya mizimu ya mtundu uliwonse, kudula ma communication ya mtundu uliwonse otsalira. Pali zina sizingabwere apa kudzawotchedwa chifukwa zidachitika ndi mawu. Ngati wena kuti adachita kulumpha manda, sitingabwererenso kumanda kukalumpha kuti likapikisule. Wena kuti adawoloka misinje ali amaliseche, palibe chifukwa choti tavulire anthu azikawoloka chire osavala, ayi. Koma Yehova, inuyo mungodula mapangano a mtundu uliwonse ochokera ku midima, ndiye mwamasule. Wena zithumwa aunjikazi ni za vana wawo adawatchera, abale wawo adacheredwa, vana wawo akuyenda mmatemberero, sitili nawo pano, ali m'mayiko, m'madera, mu South Africa, mu Joburg, mu Johannesburg, pati ni pati. Wena ali ku America, ku Ulaya, ku dziko lapansi adabalalika. Achanawo anthu amenewa amene akukhuzidwa ni zithumwa zimenezi, Yehova, ndikupemphera ni pemphero lakumwambamwamba kuti lero kukhale kutha kwa mapangano, lero kukhale kuphwanya kwa mgwirizano, muyambe chapter china cha moyo watsopano kwa anthu amenewa. Kulikonse kumene kuli achanawo amene anadya zosirika, amene adasirikidwa ndi kumalephera ukwatiwa kamene ukwatira, amene adaloza anzawo, lero lakudwala kumene aliko, Yehova, pemphero langa lipite kwa amenewa, achire. Tikamaotcha izi mfiti zimene zidatchula anthu amene adatcheredwa, otcheredwawo achiritsidwe mu dzina la Yesu Khristu. Mulungu, mukhale ndi ine pamene ndikunyamula moto kuponya pa nyanga zimenezi. Ndikusowa chitetezo chanu. Pamene mukuteteza ine, muteteze awa kumiyambo ya pamudzi. Zinazi ndi nyakwawa zachita chisankho chozipereka pakati pa gulu. Yehova, muchite nazo. Napemphera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, amen. Mulungu akalemekezeka. Abale, mmene tapemphera chonchi, ndipempha kuti pemphero linalo aliyense adzipempherera payekha payekha. Koma mwina ine ndikhala kuti ndikupanga zoti ndidzinyamuka tisadapite pa maondo okapemphera aliyense payekha payekha. Linali ndi langizo lakuti m'mudzi muno muli tchalichi cha Seventh Day Adventist, icho muchiona kutsidya. Muli ndi ufulu amene mukufuna kupemphera pa tsiku la sabata ndikufuna kusunga nawo sabata monga mwa chikhalidwe cha chipembedzo, mutha kupita kukayamba matchalichi amenewo, kakhaleni kumeneko. Ine ndilibe tchalichi pano, ndilibenso mpingo kuno kuneno, ndilibe mpingo kuno kumphepete kwa Zalewa, komanso ngakhale dziko lapansi pakadali panopa. Yembekezerani kwa Ambuye muli mpingo wa Seventh Day Adventist. Atsogoleri ndi achatasiya kumakomo, ma church elder amene adanena kuti sangathe kubwera nawo kulendo uno malinga ndi kuopa zipembedzo zawo, pakuti amene tikulalikira ndi odetsedwa ku mapembedzo zawo, ndi osayenera awo chipembedzo. Sinenera kuseli nkhani imeneyi, koma inu zisakudeseni nkhawa za ine olalikira kuti sindine olandiridwa. Amene amalandira wanthu ndi Mulungu. Mupite muzipembedzo zimenezo, mukapitirire kulemekeza Mulungu kulikonse kumene mungaone. Amene simungakonde kutero, zipezereni ndithu chipembedzo. Chimatha kuyamba mnyumba, chifukwa mulilipa ndinu mpingo wa Mulungu. Mukhoza kuyamba kusunga sabata ndi kusakasaka nkope ya Mulungu. Koma kwa amene simungakwanise umapemphera nokha, mwakonda umakapemphera ku chalichi, pitani pa chalichi cha Seventh Day Adventist icho chili pa tsidyacho, mukayambe kupemphera. Mulungu akudalitseni. Pamene tikusiyana, ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu wokondedwa. Tsopano muli ndi mwayi aliyense umapemphera pamene ndikutenga mayesi misakalili mdzanjayi, wotchate rafi ali pamene pawa. Chikamayaka mudzimva kuti chikupya kuchokera pansi pa maziko akuchimene mudakhazikitsa kuti lero muthana nacho, mukuyamba chapter china. Mulungu akusamalireni mwapaderadera. Lero ni tsiku lomaliza kuthana nazo zinthu zimenezi. Mulungu adzikudalitsani. Kwa inu anzathu achikulire ndi okalambirapo, ndakulembanilembani mayina pamenepa. Tsiku lina tidzabweranso kudzacheza, mwina tidzakhala tili ndi mchere, tikakaupeza tikabweresa. Ukapanda kupezeka mchere, mawu a Mulungu akusamaleni ndi kukudyesani, ndipo Mulungu atsegule mitima ya anthu ambiri m'mudzi muno kukusamalirani anthu osauka amene mulibe zovala, amene mulibe pogona. Wena ndakuonani mukugona pansi, ena muzunzika, mulibe chithandizo. Wena amadandaula kuti ndi condemned, anachita condemn vana obereka okha, samasamalanso chifukwa chowakayikira kuti ni mfiti. Zatha lero, amayi, ndinu mwana wa Mulungu, musakhalenso ndi mantha. Kwa Mulungu amene mwazipereka, Mulungu azakudyesani ndi kukusamalirani. Wolenga mimba ali nacho chakudya, amene amadyesani kuveka maluwa kutchire ali nachonso chokudyesanino, amene amaveka mbalame azakuvekani. Mulungu akasamalire nonse. Tiyeni tsopano tionerere nawo mwambo wotenthawu ndikuzitentha Ambuye zimenezi mu dzina la Yesu Khristu, ndikuwotcha mu dzina la Yesu. Ambuye akalemekezeke pamene tikuonerera moto umenewu. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku limenelo. Amen.